Yn sylfaenol, mae Llywodraeth Cymru ar hyn o bryd wrth i enlunio bil cynllunio i Gymru. Dyw'r Gymraeg fel ystyriaeth berthnasol ddim yn rhan ganolog o'r bil yna, ac oni bain bod y Gymraeg gael ei gydnabod fel ystyriaeth berthnasol ym maes cynllunio, mae rhyddid gan gynllunwyr ar bob lefel i anwybyddu'r Gymraeg mae'n dod i fater o benderfyniadau cynllunio. Dim yn hermen unig ystyriaeth o'r ddyblygu, ond hefyd termau ymateb yr rhagweithiol, cynllunio i ddiogelu'r Cymraeg, i rwyddo'r Gymraeg, i adnabo'r ardaloedd twf ac i targedu adnoddau i ddiogelu'r Cymraeg mewn rhai ardaloedd eraill. Felly dyna'r un ffactor ganolog, ond mae yna wrth gwrs nifer ffactor eraill sydd angen cael ystyried. A mae gweddill y bobl Cymru jyst yn cymeryd ganiataol nad oes gyda nhw'r grym na'r gallu i newid meddylfryd a meddyliau a benderfyniadau gwleidyddion. Mae rhaid ni symud o wleidyddiaeth cynrychioliadol i wleidyddiaeth cyfranogol ac arfogi pobl a cymunedau i herio awdurdodau lleol, i herio Llywodraeth Cymru ac i lunio eu cynlluniau bydd y Cymraeg eu hunain. Os nad nhw yn gallu gwneud fel llywodraeth fel gwleidyddion, yna rhaid i cymunedau wneud dros nhw hunain.